Petra c'heller soñjal? Gant Gégé Gwenn. Jakez Mallegol eo va anv. Emaon war va zri bloaz ha tri-ugent. Eilmaer on e Boneur evit ar bedervet gwech. Bodet eo ar c'huzul-kêr e sal an ti-kêr. Roland, ar maer, a zispleg deomp en deus bet an deiz-mañ ur bellgomzadenn a-berzh ar prefeti. Klask a reont bod evit repuidi eus Bro-Siria. Goulenn a ra diganeomp. Hag-eñ e vefec'h a-du evit degemer ur familh el lojeiz a-us d'an ti-kêr ? Emañ zo goullo abaoe m'eo aet kuit ar feurmour pemzektez zo. Alan, un den a gred dezhañ bezañ fin ha fur, a sav ur goulenn. Hag-eñ e vo paeet ar feurm gant ar prefeti ? Ne'm eus ket goulennet, a respont Ronan. Da'm soñj ne vo ket. Neuze e savan a-enep, a respont Alan. Mikael, an hini yaouankañ ac'hanomp, a blij dezhañ ober goap, a lavar. Penaos 'ta ? Te, un den kristen eveldout, a zo prest bepred da bostañ arc'hant ar gumun forzh pegement e vefe zoken ? Kristenien int ? a c'houlenn Alan. N'ouzon ket, a respont Ronan. 'Meus ket goulennet. Petra a cheñchfe ? A-du on neuze, a gendalc'h Alan. Bez' e c'hellomp votiñ neuze, a ginnig Ronan. An holl a savas a-du gant ar goulenn. Miz war-lerc'h, keloù ebet c'hoazh a-berzh ar prefeti. Pellgomzet en oa ar maer dezho ha respontet e oa bet dezhañ ne veze ket lojet repuidi er c'hêrioù bihan. Gwelloc'h hag aesoc'h e vefe dezho bezañ er c'hêrioù bras, tost d'ar servijoù foran, d'ar gourmarc'hadoù ha d'ar c'hevredigezhioù skoazell. Perak o doa goulennet diganeomp neuze mar deo evit kaout seurt respont a ouzhpennis. Un tammig war-lerc'h e oa bet feurmet al lojeiz gant ur c'houblad yaouank. Un deiz e resevis du-mañ ur bellgomzadenn a-berzh an utopisted. Ar re-mañ zo ur gevredigezh hag a ra war-dro ar repuidi e Menez-Are. Emañ o sez war kumun ar C'hloastr-Plourin. Anavezout a ran ar vaouez a oa ganin-me e penn all eus al linenn, Sandrine. Displegañ a reas din. Emeur o klask ul lojamant evit ur familh albanat a zo bet nac'het dezhi ar gwir da chom e Bro-C'hall. Taolet int bet war ar porzh, edont en ur c'houzva e Plougastell. Tud ar gevredigezh Degemer o deus goulennet diganeomp hag-eñ e oa tu dezho dont er-maez ha dre m'he doa votet ti-kêr Boneur evit degemer repuidi 'm eus soñjet ennoc'h. Feurmet eo bet al lojeiz abaoe. Mont a rin da welet gant ar maer, a respontis dezhi. Ronan a ginnigas degemer anezho e bod-arsav ar valeerien. Goullo e oa peurliesañ er goañv. Edomp e miz Kerzu. Ouzhpennañ a reas. Tu e vo dezho chom eno betek fin miz C'hwevrer rak e miz Meurzh e teuio studierien Brest en-dro. Kelaouiñ a ran ar guzulerien all hag e lavarin da Joel lakaat an tommerezh en-dro.